Уе зӕр хорз! Национ телеуынады эфиры равдыст Ӕндӕхтӕ. Ӕхсызгон нын вӕййы алы хатт уемӕ фембӕлын. Уымӕй ӕхсызгондӕр та нын у фыдӕлтыккон зондзинӕдтӕй царды къуыбылойыл нӕ хъуыдытӕ халау тухын. Цымӕ абон та цы ӕртухдзыстӕм? Раргом ын ӕй кӕндзыстӕм тынг ӕхсызгонӕй, фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр. Цӕй уӕдӕ, райдайӕм. Авдаздзыд Мурат арӕх йӕ сӕрдыгон улӕфты бонтӕ ӕрвыста йӕ нанаимӕ хъӕуы. Рагӕй дӕр фыдуаггомау уыд. Иу бон йӕ къухы дуры хсӕн, афтӕмӕй кӕрты ратӕх-батӕх кодта. Цал ӕмӕ цал хатты йӕм сдзырдта йӕ нана, аппар дӕ дуры ӕхсӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ лӕппумӕ йӕ ныхӕстӕ нӕ хъардтой. Дарддӕр цуд, уый уӕ фӕнды базонын? Бакӕсут ӕй ногдзауы. Цыдӕр рӕсугъд рӕнхъытӕ мӕ хъустыл цыма ауадысты. Дӕ хъустыл нӕ ауадысты. Уый нӕ студийы гыццыл уазӕг Баситы Сӕлимӕт йӕхи фыст уацмысӕй скъуыддзаг бакаст. Эх, бӕргӕ афтӕ фысс, афтӕ курдиатджын уӕд фыссин ӕмӕ кӕсин, фӕлӕ кӕм и, кӕм Сӕлимӕт, ӕз афтӕтӕ нӕ зонын. Бӕллицтӕ хорз сты, фӕлӕ цом, нӕ куыст кӕнӕм дарддӕр, нӕ студийы уазджытӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Абон не студийы уазӕг у Сӕлбиты Дианӕ, журнал «Ногдзау-ы» рауагъды редактор. Йемӕ ӕрбакодта журналы ӕрыгон авторты. Уыдонимӕ нӕ фӕстӕдӕр базонгӕ кӕндзыстут. Диана, журнал «Ногдзау» Ирыстоны у фыццаг, стӕй иунӕг журнал, кӕцыйы ирон ӕвзагыл ис фадат кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕ курдиат равдисын. Ис ын хъӕздыг истори. Дӕ хорзӕхӕй. Бузныг, Роза, фыццаджыдӕр уын бузныг, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Раст загътай, журнал «Ногдзау» абоны журнал нӕу, нырыккон журнал нӕу. Ис ын ӕцӕгдӕр хъӕздыг истори, фӕлӕ ма мӕ ам фӕнды зӕгъын, Роза, уый дӕр, ӕмӕ ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны иунӕг сывӕллӕтты журнал нӕу, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты журнал дӕр. Цӕмӕ афтӕ зӕгъын, уый дын ӕртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр бамбарын кӕндзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журнал «Ногдзауӕн» ис стыр истори, ӕмӕ абон мах афтӕ куы дзурӕм, мах ӕй кӕнӕм, мах ӕй аразӕм, уый раст нӕ уыдзӕн. Мах кӕй ӕрбаййӕфтам ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, баивтам ӕй, нӕ кӕимӕ кусӕм абон дӕр, уый у Дзасохты Музафер. Ам ӕнӕмӕнгӕй Дзасохты Музаферӕн зӕгъын хъӕуы стыр бузныг бирӕ азты журнал уагъта, уагъта цымыдисагӕй, сывӕллӕттӕн ӕй уарзын кодта, историйы йӕ баззайын кодта. Ер дарддӕр та йын мах афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ йӕ куыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр, Роза, абон нырыккон царды домӕнтӕм гӕсгӕ. Ер раст куы зӕгъӕм, уӕд бирӕтӕ афтӕ фӕдзурынц, ома журналтӕм ӕмӕ газеттӕм ахӕм цӕстӕй кӕсынц, куыд уыдысты, афтӕ, дам, сӕ уадзӕм. Уымӕн гӕнӕн нӕй, уый раст нӕу. Диана, цы сфӕлдыстадон бынтӕ ӕрбаййӕфтат, уыдонмӕ хӕдзардзин цӕстӕй кӕсут, уый бӕрӕг у, бузныг уын. Фӕлӕ ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастат, цы ногдзинӕдтӕ уын фӕзынди? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы рбаййӕфтам, ууыл нӕ къух нӕ систам, нӕ загътам, мах ныр нӕхӕдӕг ног хабӕрттӕ кӕндзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ. Ӕз, Роза, абон афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ногдзау сси ӕрыгон автортӕн ахӕм бынат, кӕцыйы сӕ бон равдисын у се сфӕлдыстад, уыимӕ зонгӕ кӕнын сӕ карӕнтӕн. Абон ӕз нӕ студимӕ цы ӕрыгон автортимӕ ӕрбацыдтӕн, ӕртӕккӕ ӕнӕмӕнгӕй семӕ базонгӕ уыдзыстӕм. Ацы сывӕллӕттӕ иууылдӕр сты махӕн нӕ ӕрыгон автортӕ. Ӕмӕ ма диссаг цы зоныс, цалынмӕ мӕнӕ нӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ мын Сӕрмӕты мад афтӕ зӕгъы. Мах, дам, бацархайдтам ме рфыццаг хатт конкурсы фарон, нӕ? Ӕмӕ, дам, куы фехъуыстам, конкурс уыдзӕн Ногдзауы, уӕд дызӕрдыг кодтам, бацархайӕм дзы, ма дзы бацархайӕм. Фӕлӕ, дам, загътам, йе сывӕллонмӕ курдиатимӕ, ӕмӕ Сӕрмӕт бацархайӕм дзы, нӕ? Ӕмӕ дзы бацархайдтой. Ӕмӕ дзы куыд бацархайдтой, нын гыццыл фӕстӕдӕр Сӕрмӕт йӕхӕдӕг радзурдзӕн, фӕлӕ ма мӕ ам зӕгъын хъӕуы йӕ мады ныхӕстӕй мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, уый. Йе рдӕм уымӕй фӕстӕмӕ нӕ куы дзы бацархайдта, уӕд ӕм ныфс фӕзынди, ноджыдӕр ма радзырдтӕ дӕр ныффыссын, ноджыдӕр ма ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссын. Ерма уымӕй хуыздӕр цы и, нӕ? Ӕмӕ абон ногдзау йӕ афтӕ зӕгъӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕрыгон автортӕн. Афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, мӕ раздӕр тӕхгӕд уыдысты. Нӕ, фӕлӕ мах абон ӕнӕхъӕнӕй дӕр ногдзау фӕнды аразын ӕрыгон фӕлтӕр цы сфӕлдыстад фыссынц, уымӕй. Ӕмӕ нын гӕсгӕ уайгӕ дӕр кӕны. Зӕгъӕм, сывӕллон йӕ уацмыс барвыста, ӕнӕмӕнгӕй ныммыхуыр кӕндзыстут ӕви сӕм ӕркӕсдзыстут, ӕви йыл бакусӕд, зӕгъгӕ ма йын арвитдзыстут? Мӕнӕ раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй абон махимӕ кусы Музафер. Ӕмӕ мах сӕ нӕхӕдӕг иууылдӕр мыхуыр кӕниккам. Фӕлӕ Музафер кӕмдӕр акӕсы. Уый хорз у, мӕнмӕ хъуамӕ сывӕллон тырна, тырна. Уый стыр кад у, уый кӕуылты кад у. Ахӕм зындгонд фысджытӕ, классиктӕ классикты уацмыстӕ кӕм сты мыхуыр, уыдоны ӕмрӕнхъ дӕ сывӕллоны рӕнхъытӕ фен, уый кӕуылты кады фӕндаг у. Бынтон афтӕ нӕу, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕрыгон авторты сфӕлдыстад мыхуыр кӕнӕм. Мах мах мыхуыр кӕнӕм фӕлтӕрдджын дӕр, фӕлтӕрдджын фысджыты дӕр, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ уыной, кӕмдӕр сӕ кӕмдӕр сӕм кӕсой, сӕхи сӕхӕдӕг сӕ рӕдыдтӕ раст кӕной. Ермӕ нӕ дӕ фарстамӕ, ома иууылдӕр сӕ ныммыхуыр кӕнут, кӕй уӕм ӕрбарвитынц уыцы ӕрмӕджытӕ, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд сывӕллон ныффыста, бацархайдта, бафыдӕбон кодта ӕмӕ нӕм ӕй ӕрбарвыста, мах йӕ ныфс никӕмӕн асӕтдзыстӕм, нӕ зӕгъдзыстӕм, нӕ дын бӕззы. Ӕз ма мӕнӕ ныййарджытӕн уый дзырдтон, мӕхӕдӕг фӕндзӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ ахуыргӕнӕг ахӕм ӕнӕрхъуыды ныхас загъта, нӕ дам бӕззынц дӕ радзырдтӕ, ӕмӕ мӕ фӕкъуырма кодта, суанг цалынмӕ мын университеты Джыккайты Шамил загъта, бӕззынц дын, рухсаг уӕд, мӕрдты сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Мӕ цалынмӕ Шамил загъта, бӕззынц дын, фысгӕ кӕ, ӕмӕ мӕ сразӕнгард кодта, уӕдмӕ мӕм ахуыргӕнӕг фӕкъуырма кодта. Мах ногдзауы никӕй къуырма кӕнӕм, мыхуыр сын сӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр гыццыл Дӕхиуыл бакус, зӕгъгӕ, уӕдӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Сывӕллонӕй уӕдӕ куы нӕ зона, уӕд. Ныры дуджы цыма сусӕг кӕнӕм, чиныгкӕсджыты нымӕц дам къаддӕр кӕны. Журнал Ногдзау куыд ӕнкъарут сымах, чи йӕ рафыссы, уыдоны нымӕц йӕ тираж уын къаддӕр кӕны? Ермах нӕ къух куы сисӕм мӕ куы зӕгъӕм, ӕцӕгдӕр сывӕллон нал уарзы кӕсын, нал ӕй хъӕуы чиныг, нал ӕй хъӕуы журнал, уӕд чингуытӕ уадзын дӕр нал хъӕуы, журналтӕ уадзын дӕр нал хъӕуы, сӕхи бар сӕ ауадзын хъӕуы, телефонтӕ сӕм раттӕм, ӕрмӕстдӕр уыдонӕй хъазӕд, нӕ чингуытӕ ма сӕ домӕм кӕсын. Махӕй нӕ тиражыл не нкъарӕм, нӕ тираж къаддӕр нӕ кӕны, Хуыцауӕн табу фылдӕрӕй-фылдӕр нын кӕны. Нырма мӕ ам зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ мах уыцы иу куыст нӕ кӕнӕм. Ома, ууыл не рлӕууыдыстӕм, журнал уадзӕм ӕмӕ нын уый фаг у. Абоны цардимӕ ӕмдзу кӕнӕм, фӕнды нӕ размӕ цӕуын ӕмӕ нӕ ӕрыгон автортӕн ӕрмӕст мыхуыры фадат нӕй ногдзау, фӕлӕ ма сӕ ӕвдисӕм интернеты тыгъдады нын цы социалон хызӕгтӕй, уыдон дӕр ӕнӕмӕнг. Ер зӕгъӕм, ёймӕ тынг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ пандемия куы райдыдта, нӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ хӕдзары куы рбадтысты, уӕд мах сарӕзтам ахӕм фӕрӕзтӕ, ахӕм гӕнӕнтӕ, уавӕртӕ, цӕмӕй сын уа цӕмӕй сӕ бон уа бацархайын конкурсты хӕдзары бадгӕ. Абон алкӕмӕ дӕр телефони, бирӕ цыдӕртӕ йын нӕ хъуыди, ӕмӕ скодтам дӕс конкурсмӕ хӕстӕг. Уыдон дысты алыхуызӕн тематикӕтыл, фылдӕр ма нӕ фӕндыди цӕмӕй нӕ конкурстӕ баст уой социалон цардимӕ. Ӕмӕ нӕм уыди ахӕм конкурстӕ, куыд Бузныг дохтыр ӕмӕ Бузныг ахуыргӕнӕг. Уыцы конкурстӕ фӕсаууонмӕ уыдысты? Уыцы конкурстӕ иууылдӕр уыдысты фӕсаууонмӕ, ӕрвыстой нӕм сӕ интернеты руаджы. Мах сӕ мыхуыр кодтам, уый фӕстӕ сыл чи хъӕлӕс кодта, уыдон дӕр сыл сӕхи хӕдзӕрттӕй хъӕлӕс кодтой. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй уӕлахиздзауты дӕр равзӕрстам, хуыздӕрты, нӕ авторты, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр радтам уыцы фадат, цӕмӕй бацархайой нӕ конкурс. Диана, мӕнӕ ир ацы кӕстӕртӕй искӕмӕн ис ахӕм фадат, зӕгъӕм, ӕви чи мыхуыр кодта раздӕр, цӕмӕй драматургия фӕфылдӕр уа, Ирыстоны нӕ фаг кӕны ӕмӕ уыцы хъуыддагыл исты хуызы ис бакусӕн? Мах кӕцыдӕр номертӕ мыхуыр кӕнӕм сценаритӕ. Уыдон фылдӕр сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолатӕн, уый тыххӕй мах Розӕмӕ нӕхӕдӕг уый сусӕггаг никӕмӕн у, мах нӕхӕдӕг дӕр куыстам скъолайы, ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕнкъардтам, кӕй нӕ фаг кӕны сценаритӕ, уый. Нӕ зон, не рыдон бынтон, чи зон, драматургийӕмӕ ахӕссӕн нӕй, фӕлӕ уал фыццаг къахдзӕфтӕ скодтам сывӕллӕтты руаджы. Дарддӕр нӕм ис хъуыдытӕ, кӕд нӕ къухы бафта, Алинӕ, нырма дын сӕ нӕ гом кӕндзӕн, цӕмӕй дӕ ма сайон уый фӕстӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, иуцырдӕм дӕр къахдзӕфтӕ кӕй скӕндзыстӕм. Мах дӕр уыд нӕ зӕрдӕ дарӕм тагъд рӕстӕджы драматургтӕ дӕр куыд схъомыл кӕна Ирыстон Диан, ӕмӕ ма цымыдисаг мӕм уый кӕсы, мӕнӕ чи мыхуыр кодта журналты, ис ахӕмтӕ, зӕгъӕм, ахӕм цымыдисаг хабар, йе рдзы кусгӕ чи кӕны, уыцы журналы, ӕви чи куыста? Раздӕр дзы мыхуыр кодта, ныр та О, дӕ разы бады. Федтай? Ер куыддӕр мӕ хъуыдыйы не рцыд, ӕндӕр хъуамӕ рахастаин уыцы ногдзау дӕр мӕхӕдӕг сывӕллонӕй кӕцыйы ныммыхуыр кодтон мӕ радзырд, уый. Уый мӕ ма ме фсымӕр Алан дӕр, уый дӕр дзы мыхуыр кодта радзырдтӕ. Уӕдӕ ӕз та зӕрдиагӕй зонгӕ кӕнын нӕ телеуынадмӕ кӕсджыты, мӕнӕ ацы кӕстӕртимӕ. Баситы Сӕлимӕты мах фехъуыстам, абон федтам, демӕ зонгӕ сты нӕ кӕсджытӕ. Уӕдӕ ма ноджыдӕр нӕм уазджытӕ Бӕттиаты Мӕдинӕ ӕмӕ Худараты Сӕрмӕт. Уӕдӕ зӕгъ-ма мын, Сӕрмӕт, мӕнӕ Дианӕ куыд загъта, афтӕ дӕ мад куыддӕр йӕ ныфс нӕ хаста, цӕмӕй сымах мыхуыр кӕнат, мӕнӕ уыцы ӕркаст архайӕд, ды, ӕвӕццӕгӕн, архайдтай мӕ мадӕн ӕмдзӕвгӕ, нӕ? Уыцы ӕркаст архайдтай. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕм фылдӕр ныфс и, цӕмӕй фысгӕ кӕнай? Фылдӕр нӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ фыссын фӕнды, нӕ? Цӕмӕ тарстӕ, цӕмӕ тыхстӕ уыцы журналы мыхуыры рацӕуын, зӕгъ-ма мын, стӕй ӕркаст архайын? Утхӕмӕ фыццаг хатт нӕ дзырдтон ӕмӕ ӕфсӕрмы кодтон. Мӕнӕн ӕй бакӕсынӕд де мдзӕвгӕ? О. Ӕмӕ уӕдӕ хъусӕм дӕм. Хуыцаумӕ фӕкувӕм, фӕкӕнӕм табу, чи исты фӕкуры, чи бузныг фӕдзуры. Стыр лӕг нӕ мадӕн, агуывзӕ мӕм нӕй, фӕлӕ мын мӕ мады ды бахиз зынтӕй. Йӕ хъарм хъӕбысӕй мӕн ма акӕн дард, йӕ фӕлмӕн ныхас мӕ зӕрдӕйыл дар. Кӕд искӕм рӕдийын, уӕд мын ӕй ныббар. Нӕй мадӕй зынаргъдӕр, ӕнӕнизӕй дӕр. Мӕ царды ныфс уый у, мӕ фыццаг ныхас. Йӕ уарзтӕй ыссудзы мӕ зӕрдӕ ӕвас. Цы адджын у омы йӕ цӕстӕнгас, цы кадджын у мадӕн йӕ фӕлмӕн ныхас. Мадина, ды та дӕ уӕлахиздзау ахӕм конкурс, зӕгъгӕ, бузныг ахуыргӕнӕг, нӕ? О. Мӕ фыццаг хатт архайдтай ды конкурсы? О. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? О, тынг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын у ды нырма гыццыл чызг дӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын у ныффыссын ӕмдзӕвгӕ. Исчи дын ныххуыс кодта? О, мӕнӕн ныххуыс кодта мӕ ахуыргӕнӕг Гӕджынон Хабӕты Римӕ. Мӕнӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бакӕсдзӕн де мдзӕвгӕ. Хъусӕм дӕумӕ дӕр уӕдӕ. О, ахуыргӕнӕг, зӕххыл дӕ рухс артдзӕст нӕ хуыссы. Дӕ фарн нӕ баззайдзӕн фӕсфӕд, дӕ фӕдзых царды зӕлды хъуысы, кӕныс нын рухс фидӕнмӕ фӕд. Ды нын нӕ фыдӕлты хъӕлӕсӕй фӕдзырдтай дун-дунеты цин, дӕ бӕзджын арфуидаг бӕлӕстӕй суагътам рухс талатӕ мин. Дӕ уидӕгтыл ӕнцайы сомбон, дӕ цӕстӕй цардмӕ мах кӕсӕм. Нӕртон фӕткъуыйау дӕ ӕлутон, дӕ дзырд цӕвиттонӕн хӕссӕм. Зӕгъут-ма нын, ӕмӕ хӕрз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд алыхуызон, зӕгъӕм, кафджытӕм цыдтӕн, стӕй заргӕ дӕр кодтат. Сымах та ма искуыдӕм цӕут? Фысгӕ кӕнут, уый зонын. Кӕдӕм цӕуыс? Фӕндыр мӕстӕй кафджытӕм. Ды та? Ӕз футболмӕ кафджытӕм мӕ борьбамӕ. Та англисаг ӕвзагмӕ. Фитӕси дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут, куыд архайут алы ранмӕ дӕр. Ӕмӕ ер махмӕ та ис ӕрмӕг, цыма кӕстӕртӕн та кӕдӕм ис бацӕуӕн урочыты фӕстӕмӕ, уыцы ӕрмӕгмӕ мах бакӕсӕм, нӕ? Ныртӕккӕ йын бакӕсдзыстӕм, иууылдӕр иумӕ фӕстӕдӕр та аныхас кӕндзыстӕм. Бирӕ ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллоны рӕзтыл уӕлдай хорз ахадынц сфӕлдыстадон ӕмӕ техникон къордты архайд. Уыцы хъуыдыйыл хӕст сты Беслӕны сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны кусджытӕ дӕр. Бадриаты Зӕринӕ фӕндзӕм аз йӕ хъомылгӕнинӕгты ахуыр кӕны ныв кӕныныл, ӕмӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг сывӕллоны миддунейыл хорз ахады. Недавно ко мне привели мальчика. Уый размӕ мӕм ӕрбахуыдтой, къӕзгӕ чи кӕны, ахӕм сывӕллоны. Психолог сын загъта, цӕмӕй ныв кӕна ӕмӕ зынгӕ фӕхуыздӕр ис. Йӕ нервытӕ рсабыр сты. Къӕзгӕ дӕр къаддӕр кӕны. Мӕнӕн мӕ бон куыд у, афтӕ йын ӕххуыс кӕнын. Беслӕйнаг лӕппу Бзыккаты Батрадз архайы ныв кӕныны къорды ӕмӕ фӕндырӕй цӕгъды. Фӕндид ма йӕ ӕндӕр къордмӕ дӕр, фӕлӕ йын рӕстӕг нал ис. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма хӕрз чысыл куы уыди, уӕддӕр зыдта, цӕмӕй архайынӕй фӕнддзӕн, уый. Ныв кӕнын гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу краскӕтӕ райстон, мӕ дзы мӕ къухтӕ нытътъыстон, мӕ къухты рисовать кодтон, мӕ мӕ мама стӕй хыл кодта, къухтӕ, дам, цытӕ бакусыс. Ӕмӕ мӕ стӕй уӕд ныффыста ӕмӕ ӕртӕ азы уже цӕуын рисованимӕ, стӕй та уӕд гармошкӕмӕ мӕ фӕндыди бацӕуын. Ӕмӕ гармонисттӕ известны сты ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды афтӕ. Беслӕны ис хъуыстгонд фӕндырдзӕгъдджыты къорд. Раздӕр уыдысты 40 адӕймагмӕ ввахс, ныртӕккӕ ма сты фондз ӕмӕ ссӕдзӕй. Сӕ фӕрцы сӕ ном айхъуыст ӕппӕт Уӕрӕсейыл дӕр. Уыцы иу рӕстӕг иумӕ цӕгъдын ӕнцон нӕу, дзуры сӕ ахуыргӕнӕг Кокайты Заремӕ. Уымӕй зындӕр та у сывӕллонӕн йӕ курдиат раргом кӕнын. Уже куы бамбарын, сывӕллоны фӕнды йӕхи сахуыр кӕнын, уӕд ӕм ӕз дӕр мӕ зӕрдӕ раздахын ӕмӕ ӕз дӕр ӕм уже уый уӕлдай зӕрдиагӕй дӕр кусын. Кусгӕ се ппӕтимӕ дӕр иухуызӕн кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг вӕййы, мӕнӕ ацы сывӕллон суинаг у, ацы сывӕллонӕй цы рауайдзӕни ӕцӕг фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕ ӕз дӕр ӕм уӕд фылдӕр мӕ рӕстӕг дӕр мӕ куыст дӕр фылдӕр архайын уыцы сывӕллонимӕ кӕнын. Ныртӕккӕ Беслӕны районы алыхуызон къордтӕм цы сывӕллӕттӕ цӕуынц, уыдоны нымӕц у 1520. Хъӕуты скъоладзаутӕм дӕр сӕ цӕст дарынц. Алы бон дӕр сӕм абалц кӕнынц сфӕлдыстадон къордты минӕвӕрттӕ, ахуыр сӕ кӕнынц кафыныл, зарыныл, фӕндырӕй цӕгъдыныл, ныв кӕныныл ӕмӕ ӕрмдӕсныйадӕй архайын. Саулаты Дзерассӕ, Бититы Давид, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Диана, дӕумӕ гӕсгӕ ацы кӕстӕртӕ дарддӕр сӕ бон у, цӕмӕй фысджытӕ суой, ахӕм дӕсныйад райсой, куыд дӕм кӕсы? Алинӕ, мах абон ӕнӕхъӕн куыст дӕр аразӕм ууыл, цӕмӕй фидӕны фенӕм, абон нӕ ӕрыгон автортӕ чи сты, уыдоны ирон литературӕйы стъалытӕй. Уый махӕн у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Абон мах алцыдӕр кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ къухы бафта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи сӕ цы дӕсныйад райсдзӕн, уый дын мӕ бон бӕлвырд зӕгъын нӕу. Уымӕн фӕндӕй сӕ бирӕтӕ суаиккой литератортӕ, уӕд дӕм фарста дӕр нӕ уаид ирон драматургийӕ ахӕм лӕмӕгъ цӕмӕ у, уый, уый тыххӕй ӕмӕ дзы уаид, чи сӕ фысса, нӕ драматургийӕ чи архайа, уый. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махимӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны цы автор, нӕ ӕрыгон автортӕ цӕры, уыдон, нӕ? Фӕлӕ ма мӕ ӕнӕмӕнг фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ Махӕн ис ӕрыгон автортӕ Хуссар Ирыстон дӕр, кӕцытӕ нӕм фӕархайынц нӕ конкурсты дӕр, кӕцытӕ нӕм ӕрвитынц сӕ ӕрмӕг. Зӕгъӕм, нӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл цы сӕрмагонд журнал рауагътам, ӕ иууылдӕр фарон баст уыди Хетӕгкаты Къостаймӕ. Уым ис Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты ӕрмӕг дӕр Хетӕгкатимӕ баст у, Хетӕгкаты минӕвар Хуссар Ирыстонӕй йӕ мыггаджы тыххӕй нын ӕрбарвыста ӕрмӕг. Диана, мах дын стыр бузныг зӕгъӕм, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый ӕцӕгӕйдӕр стыр ӕвӕрӕн у. Афтӕ канд кӕстӕрты литературӕйыл бӕттын, уый иу хабар у, фӕлӕ ма мӕнӕ Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстонимӕ кӕй бӕттут, уый та бынтон диссаджы хабар у мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг уын зӕгъын абон, мӕнӕ ацы кӕстӕртимӕ кӕй базонгӕ дӕн. Бузныг де мдзӕвгӕйӕн дӕр, стыр бузныг уын зӕгъын. Уӕдӕ амондджынӕн нӕ низ у алы хатт дӕр. Зындгонд ахуыргӕнӕг Сухомлинскийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы сывӕллоны уды дӕр и ӕнӕзынгӕ тӕгтӕ. Арӕхсгай сӕм куы февналай, уӕд дзы тынг рӕсугъд зӕлтӕ райхъуысдзӕн. Ӕцӕгӕйдӕр цыма афтӕ у. Диссаг мӕм кӕсы. Ды та мын гыццылӕй цымӕ цавӕр курдиат раргом кӕнынмӕ хъавыдтӕ? Дӕхиуыл ӕрхуд, Алинӕ. Райдыдтам фортепианойӕ ӕмӕ каратэйӕ фестӕм. Ӕрхъуыды ма йӕ кӕ, уӕд кафджытӕ, зарджытӕ, дала фӕндыр, ирон фӕндыр. Цалынмӕ ды фехтованимӕ нӕ бахӕццӕ дӕ, уӕдмӕ курӕг дӕн, цом ӕмӕ фӕлтау нӕ уазджытимӕ базонгӕ уӕм. Цом. Тынг курдиатджын сты нӕ уазджытӕ. Ӕцӕг Ӕцӕгӕйдӕр ӕз тынг бирӕ къордтӕм цыдтӕн, фӕлӕ гимнастикӕмӕ нӕ бахӕццӕ дӕн ӕмӕ мын тынг цымыдисаг у абон нӕ студийы уазджытӕ уе зӕр хорз. Уыдон та сты Кузойты Джульетӕ, уый гимнастикӕйы ахуыргӕнӕг, тренер. Ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинаг Гобозты Камила, де зӕр хорз, Камила. Джульетта, зӕгъ-ма мын, Ирыстоны ахӕм кӕстӕрты куыд хъомыл кӕнын хъӕуы гимнастикӕйы? Цавӕр миниуджытӕ сӕм хъуамӕ уа ахӕм кӕстӕртӕм? Ӕрбацӕ хонунцӕ фондзаземӕ. Фондзазы сыл куы цӕуы, уӕд нӕ? Гъӕуама уа листӕгутӕ, фудхуз. Фудхуз хъуамӕ уа, нӕ? Хӕрын, хӕрын, ӕвӕццӕгӕн уӕм диетӕтӕ дӕр вӕййы, нӕ, Камила? Диетӕтӕ, уый ӕвӕццӕгӕн тынг зын хабар у, нӕ? О. Ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, гимнастикӕмӕ мӕ гӕсгӕ спорты мидӕг зын, зын хабар у, нӕ? Ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн ын хъуамӕ цыдӕр миниуджытӕ уа, хъуамӕ бынтон фӕлмӕнзӕрдӕ ма уа, уыцы хабӕрттӕ куыд сты? Хъӕбӕр зын кустӕй сывӕллон гъӕуама ӕхуӕдӕг архайа хебӕл. Уой туххӕн ӕма ӕ мадӕбӕл ку размӕ кӕна, давай, ну, размӕ цо, размӕ, уӕд си нечи рауайдзӕй. Фал сувӕллони ӕхе медӕги ку уа, мӕнӕ ӕз гъӕуама райдайон райдайон косунмӕ, гъӕуама рамболон ечи соревнованитӕ, уӕд си ести рауайдзӕй. Фал мадӕ ма фидӕ размӕ ку тӕронцӕ, уӕд си нечи рауайдзӕй. Ӕма ӕвӕццӕгӕн арӕх вӕййы афтӕ мадӕлтӕ сӕ рбакӕнынц ӕмӕ сӕ фыццаг мадӕлтӕ сразӕнгард кӕнынц. Ердӕм уый раст кӕсы ӕви нӕ? Хъуамӕ йе сывӕллоны йӕхӕдӕг зоны, йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый ӕви хъуамӕ бафӕлвара? Уой туххӕн ӕма берӕ сувӕллӕнттӕ ӕрбацӕунцӕ ма сӕ мадтӕлтӕн фӕдздзорунцӕ, ӕз садикки фӕйдтон, ма ечи кизгӕ цӕуй гимнастикӕмӕ, ма мӕн дӕр фӕндуй. Уотӕ дӕр ма фӕууй, ма ечи сувӕллон кӕче ӕхӕдӕг ӕхе медӕгге фӕндуй ечи архайӕн, гъо, ечи сувӕллонӕй рауайуй устур хорз спортсмен. Фал мадӕ ку рацӕуй, ма зӕгъуй, гьӕйдӕ кизгӕ цӕун уордӕмӕ. Ма ечи сувӕллонӕй ку нӕ базона ечи ад, уӕд ӕй нӕбал дӕрдзӕй. Ӕма ды гыццыл куы уыдтӕ, ды дӕр дӕхӕдӕг гимнасткӕ дӕ ӕмӕ уӕд дӕ чи сразӕнгард кодта? Ӕз адтӕн хъӕбӕр тӕлфаг сувӕллон. Мама мӕ мадӕ равардта, е ба садикки фӕсте мама еу микъи рауолӕфа. Мама равардта кружокмӕ художественной гимнастики. Вот. Ма ӕнзтӕ рацудӕй, та райдӕдтон цӕун соревнованитӕмӕ, ӕмболун дӕр райдӕдтон. Скъола дӕр уой туххӕн цохдӕр кодтон. Цума скъоламӕ рандӕй, мӕхӕдӕг ка рандӕй на тренировкитӕмӕ. Бауарзтон ечи куст. Ӕмӕ йе скъолайӕн тынг зын хӕссы ахӕм хабар, кӕй архайынц ӕви ис ахӕм гӕнӕн, цӕмӕй скъолайы дӕр хорз ахуыр кӕной ӕмӕ гимнастикӕйы дӕр хорз хабар, хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ сын уа? Еуӕй-еу хатт фӕууй ма сувӕллон скъолай ахур кӕнуй два, ну, три ма четыре спорти ба фӕууй ма лидер. Хорз вӕййы, зӕгъӕм, мадӕлтӕ сывӕллоны куы сразӕнгард кӕнынц ӕмӕ йӕ гимнастикӕмӕ, зӕгъӕм, куы рбакӕнынц, ӕви фылдӕр хъӕуы, цӕмӕй сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр уарза уыцы хабар? Ну, берӕ сувӕллӕнттӕ нӕ зонунцӕ, чи ӕй гимнастикӕ. Ма гъӕуама мадӕ фенун кӕна или Ютубе сувӕллон фена, или телевизоре, или гъӕуама садиккӕй еске цӕуа, е ба бауарза ечи куст, или зӕгъа, а, е цӕуй, ӕз ба цӕмӕннӕ цӕун. Уӕхӕн дӕр фӕууй. Ӕмӕ стӕй йӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ома мадӕлтӕ хъуамӕ фылдӕр хъуамӕ сывӕллон архайа, фылдӕр хъуамӕ сывӕллон бауарза. Йӕ уарзондзинад, зӕгъӕм, алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕм, иу мӕй ацыд, мӕй цӕуы гимнастикӕмӕ бауарзта. Афтӕ вӕййы, зӕгъӕм, афӕдз цӕуы мӕй нӕ уарзы. Ӕви хъуамӕ фыццаг бакастӕй мӕнӕ мӕй бацыди, мӕ зоны мӕй цӕуы ӕмӕ уарзы гимнастикӕ. Цӕмӕй бауарза сывӕллон ачы спорт. Уой туххӕн ӕма а тренер, а наставник ка ӕй, е гъӕуама байнуарзун кӕна ечи куст. Е ба дарддӕр цӕуа ечи сувӕллон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм гӕнӕн нӕй. Ды мӕмӕ гӕсгӕ тызмӕг вӕййыс кӕстӕртимӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕмӕ гӕсгӕ спорты мидӕг бынтон фӕлмӕнзӕрдӕ афтӕ нӕй гӕнӕн. Ӕз фӕлмӕнзӕрдӕн, ӕз вообще фӕлмӕнзӕрдӕ дӕн, фал мӕ кусти медӕги Мӕмӕ гӕсгӕ ӕз дӕн хъӕбӕр Мӕнӕ Камилӕйы афӕрсӕм. Камила, куыд зӕгъдзынӕ? Тынг тызмӕг у Джульетӕ? На-а? Хыл нӕ фӕкӕны, ӕцӕгӕй зӕгъ. Иуӕй-иу хатт вӕййы. Иуӕй-иу хатт вӕййы. Ердӕ дӕ мад бакодта, ӕвӕццӕгӕн, гимнастикӕмӕ, нӕ? О. Ӕмӕ фыццаг бакастӕй дӕр фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ-а? Ну, иу аз фӕцыдтӕн, стӕй уже мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ райдыдтон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы гимнастикӕйы, нӕ? Кӕсын дын мӕнӕ дӕ майдантӕм ӕмӕ цы ерысты вӕййыс, уыдон Ерма исты ахӕм уыди, зӕгъӕм, кӕцы нӕ рамбылдтай, мӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Уыди бирӕ хатт. Бирӕ хатт уыди. Ӕмӕ вот кӕугӕ дӕр кодтай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Афтӕ дӕр им уыди. Ӕмӕ дын фылдӕр чи баххуыс кӕны уыцы хабары, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа дӕ мад ӕви дӕ тренер? Ну, мама дӕр куы вӕййы, куы тренер дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр. Чи дӕм фӕхыл кӕны фылдӕр, дӕ тренер ӕви дӕ мад? Мама. Мама? Мама гӕсгӕ ныссайыс, кӕсын дын дӕ тренермӕ, мама гӕсгӕ дӕм ӕрхылтӕ кӕнын, а? На. Ӕппындӕр нӕ хыл кӕны? Фӕхыл кӕны иуӕй-иу хатт стӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ды куы уыдтӕ ерысты, уӕд се ппӕтӕй зындӕр ерыстӕм кӕм фӕкасти, кӕдӕм ацыдыстут ӕмӕ, зӕгъӕм, рамбылдтай, фӕлӕ уӕддӕр уым дын зындӕр уыди, уый кӕм уыд? Питеры. Цӕмӕй дын уыд зындӕр? Всероссийскийтӕ уыдысты. Зындӕр дзы уыди. Дынджыр зал уыди мӕ дзы тӕрсгӕ кодтай. Тӕрсгӕ кодтай? Уый туххӕн ӕма уоми хъӕбӕр хуарз условитӕ ес. Махмӕ дӕр уотӕ условитӕ нӕма ес, но уоми уӕддӕр ӕндӕр уровень. Ӕма цы хъӕуы, цӕмӕй, зӕгъӕм, гимнастикӕйы чи архайынц, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой? Фылдӕр хъӕуы ӕркӕсын, зӕгъӕм, уыцы уавӕртӕм куыдӕм кӕсын? Ну, ӕркӕсун дӕр ӕнгъезуй, фал хъӕбӕр устур наплыв нӕмӕ цӕуй нур сувӕллӕнттӕй. Ӕмӕ нӕ фаг кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ фагӕ кӕнунцӕ. Адӕм, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъӕм, иннӕ Уӕрӕсе, зӕгъӕм, ис уым тренертӕ, кӕцытӕ Уӕрӕсе ӕрцыдысты? Махмӕ ка косуй? Нӕ, махмӕ нӕхе ахуыргонд кизгутӕ дӕ косунцӕ. Уӕдӕ махӕн та нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта иу ӕрмӕгмӕ йӕм бакӕсӕм, чысыл фӕстӕдӕр ма аныхас кӕндзыстӕм. Ныффыста Хетӕгкаты Къоста Додойы. Додой фӕкӕнӕд нӕ рагон нӕ хӕхтӕ, сӕфын кӕй фенин фӕлтау, зӕй фӕраса нӕ тыххуынгӕгтӕ, иумӕ физмӕлт искӕгау. Цыппараздзыд сывӕллӕттӕй бирӕтӕ зонынц зӕрдӕргъӕвдӕй Къостайы ӕмӕ Агния Бартойы ӕмдзӕвгӕтӕ. Хацырты Вероникӕйӕн йӕ алы бон дӕр бӕрӕггонд у. Иу бон ног ӕмдзӕвгӕ ахуыр кӕны, иннӕ бон та цы ӕмдзӕвгӕтӕ зоны, уыдон фӕлхат кӕны. Йӕ мад Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, чызг тынг ӕхсызгонӕй ахуыр кӕны ӕмдзӕвгӕтӕ. Сосланимӕ-иу бадтӕн мӕ-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кодтам. Гыццылдӕр нӕм касти мӕ йӕхи зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта мӕ дыууӕимӕ фӕбадӕн по очереди, то хистӕримӕ, то кӕстӕримӕ мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕахуыр кӕнӕм. Вероникӕйы фсымӕр Сосланыл та цӕуы фараст азы ӕмӕ зоны 100 ӕмдзӕвгӕмӕ ӕввахс. Уадз равзӕрӕд сӕ взаджы мӕ комы, Хуыцау мын раттӕд минмырон хъӕлӕс, цӕмӕй дӕттон нуазӕн куывды, цӕмӕй ныззарон булӕмӕргъауыз. Ирыстоны йӕ бирӕтӕ базыдтой программӕ «Лучше всех»-ы фӕрцы. Ацыдыстӕм. Мӕскуыйы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Сослан у хъӕуккаг лӕппу. Горӕты дӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, нӕ уарзы ахӕм цӕгдӕр сельский парень, куыд ӕй фӕхонынц, ахӕм лӕппу. Хацырты бинонтӕ архайынц сӕ цоты курдиат райрӕзын кӕныныл. Ног Бӕтӕхъойӕ сӕ алыбон дӕр фӕласынц Беслӕнмӕ скъоламӕ ӕмӕ рӕвдауӕндонмӕ. Уырдыгӕй сӕ дарддӕр аласынц алыхуызон сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон къордтӕм. Вероникӕ цӕуы кафынмӕ. Сослан та хъӕбысӕй хӕцынмӕ ӕмӕ боксмӕ. Спорты хуызты йӕхи кӕй фӕлвары, уымӕй йӕ ахуыр къуылымпы нӕ кӕны. Скъолайы фылдӕр уарзын предмет математикӕ. Уарзын уый тыххӕй та примертӕ дзы вӕййы цы интересного решать кӕнын. Сывӕллоны курдиат цӕмӕй раргом уа ӕмӕ парахат кӕна, ууыл хъуамӕ ныййарджытӕ дысфӕлдӕхтӕй кусой. Хацырты сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ та зӕрдӕ рухс кӕны. Хӕрзчысылӕй уыйбӕрц ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕм ӕвдисынц, уым дӕс азы фӕстӕ та цы фенын кӕндзысты? Саулаты Дзерассӕ, Бититы Давид, Денис Ладик, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Джульетта, мӕнӕ гыццылӕй-иу кастӕн ӕз дӕр гимнастикӕмӕ ӕмӕ мӕнӕ ленточкӕ куыдӕй уынын, афтӕмӕй, нӕ? Ӕрбахастат пуртимӕ булаватӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ цас азы йыл хъуамӕ цӕуа, ӕви йӕ куы рбацӕуӕд алкӕмӕй дӕр фӕархайа цы? На, сувӕллон ку бацӕуй фондз ӕма ӕхсӕз анземӕ, уӕд мах архайӕн ӕнӕ предметтӕй, удта ма скакалкӕй. Удта ибӕл уже авд ӕма аст анзи ку фӕццӕттӕ, уже райсӕн обруч ма мяч. Ӕма стӕй, стӕй та? А 12 анземӕ кизгӕ уже ку равдесуй ӕ результаттӕмӕ, программа кандидатов в мастера спорта ма ку бахезӕд, та уже райсӕн лента. Ленточка. Ма булава. Ӕз кандидат нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ 12 азӕй мыл фылдӕр цӕуы, мӕ гӕсгӕ мӕнӕ Камила куы равдисит, уӕд афтӕ гӕнӕн ис ӕз никуы гимнастикӕмӕ никуы цыдтӕн, цӕмӕй мын цыдӕр хабӕрттӕ равдиса ӕмӕ ӕз дӕр дӕ фӕстӕ бацархайон. Куыд зӕгъыс, Камила? Нӕ бон у? Цом-ма. Уӕдӕ ныртӕккӕ мах Камилӕимӕ бацархайдзыстӕм. Ӕз никуы цыдтӕн гимнастикӕмӕ. Исты хабӕрттӕ ма мын равдис, цы мӕм рауайдзӕн, Камила? Куыд дӕм кӕсы? Ха, райдайӕм уӕдӕ. Уый мӕм гӕсгӕ рауайдзӕн. Ӕз дӕр бафӕлварон? О? Уый мын уайы. Рауади мын. Цы ма равдисдзынӕ? Ныр та ӕз нӕ? Сӕйрагдӕр мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цӕсгомӕй куыд кӕнай, рӕсугъд дӕ цӕсгом кӕмӕ дын уайдзӕн? Камила, куыд дӕм кӕсы, рауайдзӕн мӕ исты? Ӕви нӕ? Ӕгӕр афӕстиат дӕн мӕмӕ гӕсгӕ гимнастикӕйӕн, нӕ? Куыд зӕгъдзынӕ? Камилӕн абон сайгӕ йӕ бон нӕу, фӕлтау дам нӕ дзурдзынӕн, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ афӕстиат дӕн. Стыр бузныг уын зӕгъын, бирӕ дын бантысӕд. Абоны онг дӕр дын тынг бирӕ бантыс, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр дӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд уой. Джульетта, дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Мӕмӕ гӕсгӕ уӕртӕ уыцы гыццыл чызг хуымӕтӕг не рбацыд, нӕ, Розӕ, куыд зӕгъыс? Тынг курдиатджын у нӕ иннӕ гыццыл уазӕг дӕр. Фӕлӕ ӕфсӕрмыгӕнаг. Ӕфсӕрмыгӕнаг. Ацы чызджытӕм ӕз куыд бакастӕн, афтӕмӕй дзургӕ къаддӕр кӕнынц хабарӕй та, хъуыддагӕй та сӕ хорздзинад ӕвдисынц. Уымӕй ма цалынмӕ ам бадтыстӕм, уӕдмӕ ӕмӕ зӕгъын, курдиатджын сывӕллон алцӕмӕй дӕр курдиатджын куы вӕййы. Ӕмӕ йын иу гыццыл алдымбыд ацамыдтон, уымӕй нын ныхасгӕнӕн дӕр нӕ уыди мӕ равдис ма йӕ дӕхӕдӕг цы абыдтай? Дӕхӕдӕг ӕй абыдтай? Йӕхӕдӕг ӕй абыдта. Равдисдзынӕ нын ныртӕккӕ дӕ арӕхстдзинад? Мах дӕм бакӕсдзыстӕм тынг ӕхсызгонӕй. Ӕз арӕх сабидугмӕ здӕхын, куыд мыса хаст бӕлццон йӕ дин. Кӕмдӕр оазисты цъӕх зӕххыл ӕндӕр цыдӕр паддзахад ис. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды фыццаг къахдзӕфтӕ сабибонтӕй райдайынц. Ӕппӕтӕй адджындӕр мысинӕгтӕ уыдонимӕ баст сты. Сывӕллон сыгъдӕг сыфы хуызӕн у ӕмӕ йын йӕ цардвӕндаг, йӕ уды цы миниуджытӕ сырӕзын кӕнай, уымӕй аразгӕ у. Уыимӕ ма дзы ӕрдзон курдиат йӕ туджы цы уа, уымӕн дӕр дзы стыр нысаниуӕг ис. Уӕдӕ не студийы уазӕг та у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист. Кокайты Алан, де зӕр хорз, Алан. Уӕ зӕр хорз. Зӕгъ-ма мын, Алан, ды та арӕх дӕ сабидугтӕм раздӕхыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг арӕх. Мӕнӕн мӕ сабидугтӕ уыдысты тынг, куыдӕй зӕгъон раст, амонджын, ӕвӕццӕгӕн, тынг рӕсугъд сабидугтӕ уыди, уымӕн ӕмӕ бирӕ хорз хабӕртты архайдтон. Алан, ер дӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъыс, стӕй дӕ гыццыл ӕрмӕ хъуыды кӕнын. Мӕнмӕ мӕ цӕстӕй акӕсгӕйӕ Кокайты Алан уыд курдиатджын, мӕ цуры дӕу тыххӕй нӕ зӕгъын, ӕнтыстджын, тӕхудиаджы сывӕллон. Уымӕн ӕмӕ тӕхудиаг дӕр уыдыстут Хуыцауӕй разы, ды дӕр, Алинӕ дӕр, кадджын мады мӕ фыды цот, уӕдӕ Азиаты Людӕ, Кокайты Таймураз. Ӕмӕ ӕдде бакӕсгӕйӕ, цы хъуыди Кокайты Аланӕн цӕрынӕн, кафгӕ йӕ царды бонтӕ ӕрвыста. Йе рдӕхимӕ акӕсгӕ, ды дӕ царды дӕ сабибонтӕ ахӕм бӕллиццагӕй загътай, уый фылдӕр хуымӕллӕджы ӕрхъуыды кӕныс. Адӕймаг ӕрыгон куы уа, ноджы ма сывӕллон, уӕд ма афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фембары зындзинӕдтӕ, стӕй, куыд ӕй зӕгъон, фӕллайгӕ афтӕ тынг нӕ кӕны, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй де сгуыхтдзинӕдтыл фта, уым хъӕуы бирӕ архайын. Уымӕй фӕстӕмӕ ма, уымӕй ӕддӕмӕ ма мӕнӕн афтӕ рауади мӕ хъысмӕт, ома мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди мӕ фыд. Мӕ уый иннӕ фӕсивӕдӕй домы ома кафты аивдзинад, стӕй царды мидӕг дӕр адӕймаг йӕхи куыд дара, ома уӕд мӕнырдӕм куыддӕр ӕндӕр хуызы у хабар. Мӕнӕн у зындӕр, ома мӕнӕн нӕй мӕ къах скъуырӕн иу хатт дӕр. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр хӕстыл? Уӕдӕ бирӕ фылдӕр хӕс. Фылдӕр хӕс Мӕ ӕз ӕмбӕрстон, ома мӕ мӕхӕдӕг ӕй бамбӕрстон нӕ, фӕлӕ нӕ мад дӕр нӕ дзырдта, ома уӕ фыд архайы сывӕллӕттимӕ ӕмӕ уыдонӕн амоны, ӕмӕ сымахӕн гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сымахмӕ кӕсынц, ома махӕн нӕ сывӕллӕттӕн ис, афтӕ скӕнӕн, ома иннӕтӕн дӕр уӕд ис. Мӕ ӕмбӕрстам ӕй, мӕ мах дӕр архайдтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр фӕндыди, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр ахуынджылӕг кӕнын, кӕмдӕр-иу ахуынджылӕг кодтам ныхас дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстам, махыл стыр хӕс ӕвӕрд и. Мӕ рӕстӕг рацыди, мӕ бузныгетӕ мӕ бон ницы у зӕгъын уый фӕдыл. Хорз ма афтӕ рауади. Хорз ма афтӕ рауад. Хорз ма афтӕ рауад. Зындӕр уыди, бирӕ зындӕр, фӕлӕ уыцы зындзинады цыдӕр хабӕртты царды мидӕг ӕртӕккӕ ӕнцондзинад базыдтон. Науи та ирон кафт ирон ӕгъдауимӕ баст у. Ӕнӕмӕнг. Ирон ӕгъдау, ирон кафт. Алцӕй мидӕг дӕр ис ирон ӕгъдау. Дӕ бон у зӕгъын, гьер чысыл джигит, йеуырдыгӕй цы лӕппутӕ рацыди, нӕ, еуыдон кӕд дзы се ппӕт куы нӕ райстой еуцы дӕсныйад, нӕ? Адӕймаг афтӕ Хуыцау сфӕлдыста ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ дӕтты, куыд ӕй зӕгъон, зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ курдиат, о. Фӕлӕ адӕймаджы куы фӕнда, уӕд йӕхи фаг райсдзӕни зонындзинӕдтӕ. Алчидӕр нӕ рацӕуы сценӕмӕ, алчидӕр не свӕййы олимпаг хъӕзтыты. Фӕлӕ дзы цардӕн сӕхицӕн цы райстой? Нӕ фыд нӕ кафтеттӕмӕ кафтыл нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ фылдӕр адӕймаг адӕймаджы хуызӕн куыд уа, уыцы хъуыддӕгтыл. Ӕмӕ алчидӕр рацыди хи бинонтӕй, алы бинонты дӕр ис хи пълан. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕм-иу фыд, мад куыд куы ӕрбакодтой сывӕллоны, уӕд ӕй ӕмбӕрстой, кӕдӕм ӕй кӕнынц. Ӕмӕ сӕ цы фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллоны уыцы хъӕп сывӕра нӕ ахуыргӕнӕг. Ӕз мӕхӕдӕг Алинӕйӕн дӕр ӕй арӕх радзурын, мӕхӕдӕг мӕхи цӕстытӕй федтон диссаг, алкӕмӕн дӕр ӕй фӕзӕгъын. Уыдтӕн Красноярскы. Иумӕ Ды мӕ дӕхӕдӕг сразӕнгард кодтай, дӕ фӕрцы бахаудтӕн. Ну, уый не ппӕт дӕр бахаудыстӕм иу хорз лӕджы фӕрцы. Гъемӕ ма йӕ зӕгъӕм, мӕ йын бузныг дӕр зӕгъӕм. Гуыриаты Владимирӕн. Гуыриаты Владимирӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Йӕ уый фӕрцы мах Красноярскы уыдыстӕм. Мӕ чысыл джигиттӕй цал сывӕллон уыди уемӕ? Фынддӕсмӕ ссӕдзӕй. Фылдӕр, ӕртынӕй фылдӕр. Фынддӕсмӕ ссӕдз сӕ банымадтон ӕз. Хеусы сывӕллӕттӕ мах цардыстӕм гостиницӕйы. Ӕмӕ-иу фыццӕгӕм уӕладзыджы та уыдис ресторан. Мӕ бон ӕртӕ хатты хёрдӕм цыдысты цӕлгӕнӕнмӕ. Мӕ семӕ уыди Алинӕ ӕмӕ Людӕ. Людӕй фӕрсгӕ дӕр кодтон. Мӕ хер та диссагӕн дзуринагӕй мӕнӕ Ирыстоны адӕмӕн дзурын. Хеусы сывӕллӕттӕ мӕнӕ раст ас кары куыд вӕййы адӕймаг, ахӕм уӕзбын цыдӕй-иу рцыдысты, сӕ уынӕр никуыцӕй райхъуыст, иу хъӕр ныхас дзы никуыцӕй райхъуыст, уый уӕ къухы куыд ӕфты? Хуынджылӕгӕн фыд афтӕ фӕзӕгъы, цалынмӕ, дам, нӕ бамбарон, ацы сывӕллон джызылӕй дарддӕр ласӕн ис, уӕд нӕ мемӕ нӕ ракӕндзӕн. Ну, хуынджылӕгӕн. Фӕлӕ уым ис тынг стыр куыст. Тынг стыр куыст. Уымӕн ӕмӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ ис бирӕ. Иуылдӕр дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты, ныхас дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ ис чидӕр раздӕр бамбары, чидӕр ӕй не мбары, кӕмӕндӕр нӕ тайы, ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ ӕрдӕбон дӕр ма йӕ загътон. Ӕмӕ хуыздӕр чи мбары ныхас, ныхасы хъӕд, ӕгъдау, ирон ӕгъдау, уыцы сывӕллӕттӕ райсӕм немӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕвдисӕм нӕ адӕм. Мӕ уыцы фондз дӕс сывӕллонмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дзурдзысты, мӕнӕ ирӕттӕ ахӕм сты сӕ сывӕллӕттӕм гӕсгӕ уымӕ. Уымӕн ӕмӕ ам кӕрӕдзи уынӕм, ам иумӕ цӕрӕм, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм куы ацӕуӕм ӕндӕр горӕттӕм, уӕд нӕ иу адӕймагӕй дӕр зӕгъдзысты, мӕн ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕм сты, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы бӕрнондзинад нӕ йӕ рох кӕнӕм. Ис дзы ахӕм хъуыддаг, фыццаджыдӕр цыфӕнды куы дзурай, йе царды мидӕг дӕр, йе уынаффӕ кӕндзынӕ се ппӕтӕн дӕр, дӕхӕдӕг та нӕ бӕззыс ома. Куыд дарынц сӕхи нӕ разамонд, афтӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхи дарынц. Алан, абон махӕн равдыст у сӕрмагондӕй курдиатджын сывӕллӕтты тыххӕй ӕмӕ ды дӕр ахӕм саби уыдтӕ ӕмӕ нӕм ис ӕрмӕг, кӕд бар дӕттыс, уӕд равдисӕм гыццылӕй куыд кафыдтӕ чысылӕй бынтон чысылӕй. Уарзын бакӕсын гыццылӕй куыд кафыдтӕ. Иумӕ йӕм бакӕсӕм. Ӕмӕ бакӕсӕм уӕдӕ. Алан, афтӕ фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг, дам, алцӕмӕй дӕр курдиатджын вӕййы ӕмӕ федтон киноныв, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстон дӕр ӕй федтой. Ӕмӕ ер актеры дӕсныйад куыд дӕм кӕсы, кафӕг куы нӕ уыдаис, уӕд актеры дӕсныйад равзӕрстаис? Цӕуылнӕ ма, ха? Ер абоны бонмӕ кафгӕ дӕр бирӕ нал кӕнын, актеры куыст дӕр нал кӕнын, ӕппындӕр ӕндӕр хабӕртты мидӕг дӕн. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы актеры куыст дӕр. Табуафси, рахонут мӕ. Ӕмӕ уыцы кинонывы куы куыстай, ӕвӕццӕгӕн, уый размӕ искӕимӕ акуыстаис дӕ актеримӕ, нӕ? ГИТИСы куы ахуыр кодтон, уӕд дзы актеры дӕсныйадыл дӕр нӕ ахуыр кодтой. Стӕй адӕймаг аивады мидӕг куы архайа, уӕд кӕсы, ахуыр кӕны. Ӕз дӕр афтӕ. Диссагӕй дзы ницы. Мама, бацархайыс исты кинонывыл? Зӕрдиагӕй, ӕвӕццӕгӕн. Зӕрдиагӕй. Дзӕбӕх, ома, мӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ныв куы уа, уӕд зӕрдиагӕй. Зӕрдиагӕй. Ер кафыны дӕсныйад у стыр фыдӕбон. Кӕд ӕй мын афтӕ ды рогӕй загътай, рогӕй рахастай, уӕддӕр уый фыдӕбон у. Ӕмӕ чи рбом ӕрбацӕуы, нӕ, йӕ сывӕллӕттӕй ахӕмтӕ ис, кӕцытӕ не сфӕразы уыцы фыдӕбонмӕ фӕстӕмӕ аздӕхы. Ахӕм сывӕллӕттӕ кӕддӕриддӕр уыдис, ӕртӕккӕ та ноджы фылдӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕндӕр ӕндӕр сывӕллӕттӕ тӕккӕ ӕртӕккӕ цард ӕндӕр цард уымӕ. Фылдӕр кӕм фидынц, уырдӕм кӕсынц. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, кафаг лӕппу хӕдзары нӕ дары, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ йӕ тӕккӕ Уыцы бонтӕ рцыдысты, нӕ? Ӕппындӕр. Ноджы ма ӕртӕккӕ концерттӕ дӕр нӕй. Ер йӕ тӕккӕ рӕстӕг у. Хӕдзар чи амайынмӕ чи хъавыди, уӕд Кафгӕ ма алкӕнут. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, мӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон кафын йеддӕмӕ ницуал тынг цӕуынц кафджыты къордтӕм, тынг цӕуынц. Уыдон кӕдӕм цӕуынц? Ома сӕхи ирхӕфсынмӕ. Стӕй кафт уый цы у? Уый фыццаджыдӕр у аивдзинад, стӕй алайнаг кодексы фыст нӕй. Дӕхи ироныл ма схон, дӕ кафтмӕ дӕ зард куы нӕ зонай, уӕд. Афтӕ нӕу? Йемӕ архайын, цӕмӕй ирӕттӕ уой. Ерма се взаг куы базонай, бынтон хорз уыдзӕни. Репетицитом куы вӕййы, уӕд ирон ӕгъдӕуттӕ, рагон ирон ӕгъдӕуттӕн уе ргом аздахут, цыдӕр ногдзинад сын радзурут ирон ӕгъдӕутты тыххӕй. Ӕртӕккӕ цӕмӕй сывӕллонӕн ирон ӕгъдӕутты кой кӕнай, фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕмбара, ирон у ӕви нӕу. Ер мӕмӕ ахӕм уыди хъуыддаг. Ӕз мӕ фыдыбӕсты вӕййын арӕх сывӕллӕттимӕ фӕархайын. Мӕ сӕ бафӕрсын, Кӕсон дӕ, на, дӕм как кӕмӕй у? Мӕ зӕгъын, ирон мыггаг зӕгъдзӕни. Сывӕллон ир авдазы кӕуы цӕуы. Мӕ йӕ бафӕрсын, кӕцы адӕмы хаттмӕ хауыс? Мӕ афтӕ хъуыдыты аныгъуылдзӕни, мӕ зӕгъдзӕни, уырыссаг. Ау, ирон мыггаг дӕ никуыдта уырыссаг. Ома, уырыссаг зӕр нӕу, уырыссаг, уырыссаг. Алчидӕр хъуамӕ зона, кӕцы адӕмы хаттмӕ хауы. Ер мах афтӕ, куыд ӕй зӕгъын, фӕцудыдтам уыцы хъуыддаджы, ӕмӕ уый уал сымраст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ базоной, кӕцытӕм хауынц. Уый фӕстӕ уӕлдӕр ӕгъдӕуттыл дзурдзыстӕм. Ӕртӕккӕйы заманы цӕргӕйӕ сывӕллон иронау сдзура, уый у тынг зын. Уымӕн ӕмӕ ады бинонты мидӕг дӕр куы дзура иронау, фӕлӕ уый фӕстӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ куы ацӕуӕм, уӕд уым иуылдӕр уырыссагау дзурдзысты ӕмӕ та уырыссагау сдзурдзӕни. Ома ӕртӕккӕ у тынг зын. Цалынмӕ адӕм кӕрӕдзимӕ нӕ райдайой ӕддейы дзурын уырыссаг иронау, Ермах дӕр куы сымбӕлӕм, уӕд Роза, демӕ ныхас дӕр нӕй уырыссаг, уырыссагау дзурын нӕ рауайдзӕни, фӕлӕ фылдӕр фӕдзурӕм уырыссагау. Уырыссагау, уымӕн ӕмӕ афтӕ у ӕнцондӕр. Тӕккӕ адӕм афтӕ цӕрынц, ӕмӕ ӕнцондӕр куыд у. Ӕвзаг дӕр уый тыххӕй мӕлы. Мӕ нӕ зонын, ӕз нӕ зонын, куыд сымраст кӕнӕм уыцы хъуыддаг. Уыцы фарстайӕн дзуапп никӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ, нӕ курдиатджын фӕсивӕд, кӕй йыл архайут, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дарын, сымах хуызӕн фӕсивӕд цы адӕммӕ уыдонӕн сӕфынӕй тас нӕу. Ӕмӕ мӕнӕ ма уын ӕз тынг ӕхсызгонӕй базонгӕ кӕндзынӕн не ннӕ уазджыты, уыдон дӕр сты тынг курдиатджын фӕсивӕд, суинаг фӕсивӕд. Базонгӕ уӕ кӕнон нӕ студийы иннӕ уазджытимӕ Гӕздӕнты Еленӕ, Плиты Алена, Плиты Павел ӕмӕ Пухаты Георги. Лена, Патражӕй дӕуӕй райдайдзынӕн. Ды дӕхӕдӕг кусыс аивӕдты колледжы ахуыргӕнӕгӕй, нӕ? Адӕмон хайады ахуыргӕнӕгӕй. Зӕгъ-ма мын, курдиатджын сывӕллӕтты программӕйы цы хайад исыс ӕмӕ уыцы программӕйы тыххӕй нын бӕлвырддӕр дӕхӕдӕг радзурыс. Ӕз аивӕдты лицейы дӕр кусын ӕмӕ ацы проектӕн, курдиатджын сывӕллӕтты проектӕн йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй зонынӕй, куыд райгуырди ӕмӕ Цал куыд азы равзӕрди. ацы проект чи ӕрхъуыды кодта? Ацы проект цард федта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уый бабар кодта аивӕдты лицейы, цӕмӕй аивӕдты лицейы бындурыл ацы скъола фӕзына. Цӕмӕй ацы скъола цард фена, мах тынг бирӕ бакуыстам лицейы ахуыргӕнджытӕ. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы мах фӕцыдыстӕм алы республикӕйы районмӕ дӕр. Ай у тынг ахсджиаг хъуыддаг, цӕй тыххӕй. Ер кӕмдӕр дард хъӕуты курдиатджын сывӕллон. Йӕ ныййарджытӕн нӕу сӕ бон йӕ горӕтмӕ ласын Дзӕуджыхъӕумӕ, кӕнӕ музыкалон скъоламӕ, кӕнӕ исты аивадон къордтӕм. Мӕ сывӕллон та у курдиатджын. Мӕ цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕн бар радта, цӕмӕй уыдонӕн фадат фӕуа ацы скъола гом ӕрцыди ахӕм сывӕллӕттӕн, кӕцытӕ республикӕйы дард районтӕй, цӕмӕй сӕ бон уа, сӕ фадат уа ӕмӕ сӕ курдиат равдисой. Ер куыст куыд цӕуы? Зӕгъӕм, уым ӕрбацӕуы курдиатмӕ, нӕ рацӕут, ис нӕм, зӕгъӕм, Бӕтӕхъойы хъӕуы ахӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ӕви уӕхӕдӕг ацӕут хъӕутӕм ӕмӕ ӕркӕсут сывӕллӕттӕм, фӕлварӕнты сын скӕнут? Фӕцыдыстӕм хъӕутӕм, о, кодтам ахӕм сӕрмагонд фӕлварӕнтӕ, агуырдтам уыцы сывӕллӕтты. Мӕ уыдонӕй уыцы сывӕллӕттӕй рауади сӕрмагонд къорд, кӕцы ныр аивӕдты лицейы у ӕнӕхъӕн кълас. Ардӕм сӕ схуыдтат горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ? Горӕты ахуыр кӕнынц, цӕрынц математикон интернаты. Бонизӕрмӕ фӕвӕййынц лицейы, уым сын уроктӕ дӕр вӕййы. Ӕхсӕвыттӕ? Ӕхсӕвыттӕ, о. Сӕхимӕ сӕ ничи цӕуы. Сӕ ныййарджытимӕ дӕр дынджыр куыст бакодтам, уымӕн ӕмӕ алкӕй нӕ уагътой. Ныр ахӕм рӕстӕг у, мӕ ныййарджытӕ тӕрсгӕ дӕр кодтой, йӕ сывӕллон иунӕгӕй куыд ауадзой, зӕгъгӕ, ӕнӕркастӕй. Фӕлӕ цӕстдард сӕм хорз цӕуы, мӕ сӕ ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныр афтӕ тынг катай нал кӕнынц, мӕ сывӕллон цы фӕци, зӕгъгӕ. Ныр цыма фыццаг хатт хъусын уыцы хабӕрттӕ, уыйау мӕхи дарын, фӕлӕ рагӕй дис кӕнын ӕмӕ стыр, куыд ӕй зӕгъон, арфӕйаг, йӕ у тынг арфӕйаг куыст Ирыстоны сомбонӕн. Ӕмӕ уын бантысӕд. Ис ма дзы ахӕм фӕзылд дӕр ардӕм кӕй нӕ схуыдтой, уыдонмӕ Дзанайты Ольгӕ мын загъта, Хуымӕллӕгмӕ цӕудзӕн, лӕппутӕн хор араздзӕн. Ӕмӕ йӕ уый та кӕуылты, кӕуылты ӕгӕрон у йӕ уыцы куыст та? Уый та Ольгӕйӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уды хъару, йӕ уды нцой. Уымӕн йӕ бон афтӕ нӕу. Ольгӕ куы фена курдиатджын адӕм, курдиатджын сывӕллӕттӕ, уый ницӕмӕй йӕхи ахъаз бакӕндзӕн. О, ацӕудзӕн ма. Кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕудзӕн уый куыстагур. Мӕнӕ ма нӕм абон нӕ уазӕг Плиты Алена. Алена та у йӕхӕдӕг лицейы ахуыргӕнӕг. Нӕ? Алена, стӕй ма мӕнӕ дӕ кӕстӕрты дӕр демӕ ӕрбахуыдтай, уым дын ахуыр кӕнынц. Нӕ? Алена, радзур ма нын дӕхӕдӕг дӕр уырдӕм бацӕуынмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ? Октябрьскийы цӕрут, Октябрьскийы хъӕуы уый бамбӕрстон, нӕ? Ӕмӕ фӕндагыл цӕуын дард нӕу, дӕхицӕн дӕр, дӕ сывӕллӕттӕн дӕр уым бирӕ скъолатӕ куы и. Скъолатӕ бирӕ, фӕлӕ дарддӕр у, зындӕр у, фӕлӕ тынг хорз скъола равзӕрстам. Лицей аивӕдты мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цӕуы. Университеты куы ахуыр кодтон, уӕд студенттӕм куы кастӕн, уӕд цалдӕр студент тынг Иннӕты хсӕн зындысты цӕмӕйдӕр, нӕ? Сӕ культурӕйӕ, сӕ зондӕй. Мӕ сӕ куы бафарстон, бафарстон, кӕм, кус, кӕм ахуыр кодтат, уӕд мын афтӕ загътой, лицейы аивӕдты. Уӕд мӕ тынг фӕндыди мӕ мӕхӕдӕг дӕр кусынмӕ бацӕуын ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уым ахуыр кӕной. Павел нывгӕнӕгыл ахуыр кӕны, Георгий та музыкант. Мӕ лицейӕн стыр бузныг, цалдӕр инструменты хъазы. Саксофоныл дӕр сахуыр и, флейтӕйӕ райдыдта, ксилофоны дӕр, кларнеты дӕр хъазы ерын ӕмӕ стыр бузныг дӕн лицейӕн. Стыр ӕркастыты сархайдтой дӕ кӕстӕртӕ, стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ сын ис ӕмӕ фӕнды нӕ Ирыстоны адӕм дӕр сӕ куы зониккой ӕмӕ мадон суинаг лӕппутӕ сты сӕм скӕсын уымӕй. Павел дыууӕ хатт рамбылдта конкурс Санкт-Петербургы лицей Иогансона академийы, вот, академии имени Репиной. Ӕмӕ къуыри уым фӕхуыр кодтой. Фӕхуыр кодтой мӕ тынг бирӕ хорз федтой. Сӕмӕ бӕлла, куыд рӕза, уымӕн тынг пайда уыдис йӕ сыд. Цалдӕр сывӕллон аластам нӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнджытӕ. Нӕ директорӕн бузныг, мах дӕр арфыста, нӕхӕдӕг дӕр уым ахуыр кодтам. Павел, уыдтӕ фӕсарӕнты, уыдтӕ Санкт-Петербургы. Ногдзинадӕй дзы исты райстай дӕхимӕ? Цӕмӕ дзы бахӕлӕг кодтай? Тынг бирӕ джы федтон. Санкт-Петербургы учениктӕ тынг дзӕбӕх ныв кодтой. Мӕнӕй хуыздӕр. Ды дӕхӕдӕг цы ӕмвӕзадмӕ тырныс нываивады? Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм куы бакӕсой нывмӕ, цӕмӕй зоной, ай у Плиты Павелы ныв у. Мӕ иннӕ аз уыдыстӕм Люксембургы ӕмӕ ам дӕр ныуагътой мӕ сӕлдӕр ныв. Абон уый тыххӕй не рбахаста то куыстытӕ ӕмӕ, дам, нын сты иутӕ фӕсарӕнты нӕ нывтӕ, иннӕтӕ Санкт-Петербургы. Тынг ӕхсызгон мын у, Павел Хеуи. Уӕдӕ мӕнӕ мӕ разы къаддӕр курдиатджын лӕппу нӕ бады. Ӕмӕ ныртӕккӕ нын равдисдзӕн йӕ курдиат. Табуафси равдисдзынӕ нын? Ацӕгъддзынӕ? Хорз. Георги, цал азы цӕгъдысты мӕнӕ саксофонӕй? 4 азы. 4 азы? Ӕмӕ ӕндӕр исты къордтӕм цӕуыс? Кафты къордтӕм цӕуыс? Уый сыдтӕн, фӕлӕ ирон кафджытӕ нӕ уыдысты. Нӕ? Алан, ир хуымӕтӕджы афтӕ нӕ рауад нӕ равдыст, ома иу хайады мах мӕнӕ кӕстӕрты дӕр Уый цӕгъддзӕн ис кафдзынӕн. Кӕд гӕнӕн уӕд хорз уаид, фӕлӕ мах барӕй скодтам афтӕ, уый тыххӕй мӕ абон нын ис мӕнӕ нӕ ӕрыгон нывгӕнӕг дӕуӕн скӕндзӕн лӕвар. Мӕнӕн? Уӕдӕ. Мӕн та цы балвар кӕндзӕн? Ды та фӕстӕдӕр мӕмӕ гӕсгӕ дӕ Ӕз та йӕ чындзӕхсӕвы скафдзынӕн фӕстӕ, нӕ? Дзырд дӕттын, нӕ? Зыдтон, Аланимӕ уыдыстӕм иу иу студийы ӕмӕ салмӕ ам бадтӕн дӕр нӕ ныв кодтон. Балварӕг. Интернет. А, рацу. Стыр бузныг дын. Равдисы. Дӕ нывтӕ Пикассойы аргъ куы кӕной, уӕд дзы уӕд ӕй базондзыстӕм. Уӕд ӕй ауӕй кӕндзыстӕм. На, уӕйӕ нӕ кӕндзыстӕм. Фӕстейы ныффыссон. Тынг ӕхсызгон фембӕлд нын рауади, тынг хъарм фембӕлд. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, кӕцы суинаг кӕстӕртӕ сомбон Ирыстон, ӕнӕгас Ирыстон дӕр куыд уа зӕрдӕрухс ӕмӕ сӕрыстыр. Алан бантысӕд дӕуӕн дӕр тынг бирӕ, дӕхи кӕстӕртӕй дӕр сомбон дӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, дӕхӕдӕг дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн куыд зӕрдӕрухс дӕ, афтӕ. Сомбоны ныр та абон мӕнӕ демӕ цы рӕсугъд фӕсивӕд ӕрбакодтай, йӕ уыдоны кафтмӕ ӕхсызгонӕй бакӕсӕм. Махӕн та нӕ равдыст ӕндӕхтӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Айзӕр нӕ уазджытӕ уыдысты Ирыстоны курдиатджындӕр фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Уӕдӕ зӕрдӕ дарӕм, бирӕ сын кӕй бантысдзӕн, ӕппӕт Ирыстоны кӕстӕртӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕнизӕй нӕ мастӕй куыд бахъомыл уой. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ ног фембӕлдмӕ!